very positive bra, very positive. Because ngaqala empumelelweni bayena uprincipal lapha like I think waba nanko thuku ba yo like we-email ke yabo but why very positive la yena Mr. Kweko yabo naye waye positive njani and one motivate ba manqhubeka ngipusha. September ndibona i-advert efuna ucoach we-football. Yeah, ndibona lo advert leyo xa ndibona ku Facebook yabo. Ayo advert lapha South Africa ne i-advert yase London yabo. Bakufuna ucoach uthente we-football. Man. Le advert intsengisenye into ngamathatha isigqebo. Ndifuna ukwenza ukuba ngicoach we-football. Mandilandele the next year ngenza sports management. Khayimo ndiyamke ngokuthi ithi ndawusenza phi e-UP yabo. Apply UP. Whittlesea Podcast. Manibulise ke babukeli beWhittlesea TV. Lona ke ngikwanelwa kwaMntu wapha ecaleni kwami ke namhlanje sijoyinwe ngusithembelo Gonxele we SG Sanitary Pads Foundation. I'm not sure ke nabandibiza kakuhle futhi Biza kahle baya. Alright. Now ndicela ke uzazise kuba babukeli beWhittlesea TV ukuba ngubani usuka. Okay, first of all ngibose kwenkuluwa ne. Ngusithembele lo waGonxeka. Was born and bred here up at Dongwe. Yonke yami ndenze lapha basically. Ukufunda amabanga amaphansi from Zingisa, Phumelelweni, ePhumleni to tertiary ndenze le Boston ke city campus that is eKomani. Okay. Yeah. Ubusenza ntoni pha eBoston? Oh, okay. Phayana ne ebensenza sports management. That's about 2020. So it's safe to say but I'm a professional and certified sports manager. Yeah. So currently but ke ndaqala ndaphinde emva koko ndaqala i-degree marketing. So busy hiyo ngo current phayana Boston City campus. Okay. Yeah. Now kukho le foundation iqalileyo ye-sanitary pads. Sure. Ingaba mhlambi ibisithini mawuthi okanye injongo yakho ngelixesha uqala le foundation lona ibonileyo? Hey bra, it's a long story yeah. Le nto le bra zeqala phantsi eqala khona ke bra yabo. Into enzekayo first of all pha endlini ndihlala ne-old parents zam utamkhulu nomakhulu aku-70s zabo. Bekho umntana osemva kwam ne-13 years ngoku wenza grade 8 yabo intombazana yabo. So lezeka ke ngoku njengoba ndihlala abantu abadala so into maintainer i-personal hygiene yomntana ke xhomeke kumni welakini lothambisa so ndimo zigadayo ba unazo na eziphelele yonke lana yabo. So including ne-pads ke yabo because intombazana yabo so kumele bazigadwa ndime ezinto zinjalo yabo. So ke ngoku ndizawube ngixola ke bra manje ndiphuma phana pha but izawuyiva udibana ke. So last year bendisipana empumelelweni last year bekade ndisebenza as an educator assistant phaya yabo. So I was busy with grade 5 no grade 7 as a class Z2 yeah. So ke ngoku and ke ngoku especially grade 7 ngeke ndisebenza kakhulu grade 7 because class Z2 grade 7 and I had a bond nabantu abangamantombazana aba grade 7 kakhulu yabo because ke mna ke as a person ne just autocratic yabo ndithanda uapply la approach democratic yabo. So napha ebantwaneni ke apply same thing so be comfortable around him sibelifana eziba ndichomi apha yabo basically yabo. So beni close namba kakhulu ke especially abangamantombazana so bebethetha yonke into yabo including nalo sekhaya besifunda like last grade 7 naye ke lo intombazana yabo yeah. So ngoku this day ke ngoku ndisuka esikolweni yabo ndafika pha endlini so ndibuzwa iGrace pha endlini ba Stembele
Buthenge like how many packets kule nyanga for lo mntana ese-pets uyabo yeah sure ndidala ndithenge 4 ulitheni buku zathi hayi man like I feel azikhawulezile uphela uyabo nibithini ndithi hayi ke mna kandiyazi iprocess yakhe ihamba njani senze uba utshintsha kangaphi and stuff izakwaziwa nguwe uyabo yabo okay fine ngayo loo nto leyo yabo so this other day ke ngoku uyabo kwalapha evekini ndiseklasini ngola nabo yabo i-break alamantombazana akhe yabo nayo phaa yabo ndive xa bethetha ke athi azothomnye ibani bayabizana ke uba awunayo nalawe yabo bashela ngekho usiki yabo okay interested nama ayibuyephi ngoku yabo kuthiwa into zamantombazana tishara biza tishara yabo okay ndithi hayi fine yabo baphume nyani phuma beyi-2 nalo wasekhaya nomnye ke wesibini yabo baphume babuye sebegushile yabo bagushile nalo nto begushileyo bemgushe ntoni abayafihla yazi wathi into zamantombazana ziyeke yabo seke loo nto leyo nyani ke okay begushile ne bafake ebhakeni but ingahoyi into ke mnakhe yabo but eventually ke baphele bethetha no matisha zii-pets eziya yabo kutsho lwasendlini yabo zii-pets eziya ubani bekade ingenazo so ngoku dibanisa story ke ngoku sesisuka phaa endlini ndisibuza uba okay xa kweli muslum so ezinye ziphungulela phi uziphungulela abanye afunda nabo uyabo uyashare basically uyashare okay that is why mos napha endlini bekhalazi olithi nona le nto mayinako ndithatha ukuba kutheni zingekho esikolweni ezinto kanye yabo there must be something I do ngale way because ifike ndivile and ndibonile uyabo so wake nedo ngale way qonda ndibalale stereotypes ke kela xesha ngoba ndi-email ke ndiyacinga zakwenza njani ngale nto fine la nyaka aphele lowa space wakuthi ingenza nganiksi yabo ngoba ndi-skeptical ndiyadoubt ndiyabona into ezininzi yabo because of igender ezo zinto ndisekasi brayam apha ndi-skeptical ezo zinto uyabo okay agqithe lo nyaka losuka kuwe singene kulo uyabo so I remember was it April yabo April ndali-grand in terms of i-funds ke nanayo imalanyana lo nyanga leyo uyabo so ndenza into zami basic needs zami ndazikhavarisha ndikhumla ngo-8 my disposal imali ayishekile I think 350 yabo ndigqibeza kwiinto zami okay ndlele phaa kum yabo ndiyacingela into zami ke wakhe nayidunga le 350 man yabo kuthi qatha laa nto zaphetsa how about ndithenge ii-pets ngale 350 yonke uyabo then ndizisempummelelweni kwesi sikole bekade ndikuso last year yabo and yiprimary leya okay ndayigqiba ukhenza kwanza loo nto uyabo but ke ngoku before ndiyenze ndiqonda how about ngenqale ndidizayine iposter mhlawumbi yabo to check uba mhlawumbi abekho na abantu be-interested mhlawumbi uncedisa so uyabo okay dizayine le poster fast ndayenze fast le poster yabo ndiyijule nyani yabo ndiqonda deep down ke ikhona la room of disappointment kanye mhlawumbi uba ndingangasapotwa nebhathi ndiqonda 350 eksalayo zayisebenzisa yona ikhona i-backup zawuthenga ngayo then ndizise yabo ndiyenze le poster ndiyipost kwi-social media platforms ke WhatsApp, Facebook yabo njani ke okay ndigqiba uyifaka ndajoyina i-out yam uJasobusane lesika ndifunda nayo bayifundini grand le way man yabo and ndiza kujula R100 mna ngoku yabo okay jula R100 out yam nomesisa ndifunda naye wamanqunyano alizwa ndajule naye yabo nabanye ke yabo okay hayi man iyasupporteka le nto yabo okay fine benguMay and April ngoku ne then qala uMay first week kaMay ndabenqona okay i-aim yam is to distribute at least by end of May yabo yabo okay ndibanise ezifanzi abanye ke fortunately nalapha ejimini ndayixhoma iposter fumaniseka abanye bayazisa direct like i-pets okay no man khona ngale support uyabo uyaqhuba yana okay sure ndibanise ezibazisayo ke then ndayozithenga I think ndazithenga second week kaMay ndazithenga kwa Spike man ndizithenge
I remember ndathenga 122. Yeah, thank God actually figure yabo 122. Okay. Before ndiye empumelelweni ndi approacha ku principal lapha. Ba ma'am, ndinento enje man, yabo. Ndineziphetsa apha and ndirana ndisandiqala ngoku lento yabo so ndiqalela uzodonate apha yabo so ngicela permission kuba ndingaza na besithi no usixelele nge-perfect timing le because kunabantwana abayi-14 abenza grade 7 currently endiqonda uba bayazidinga ngoku because social development maybe ufikile uthe uzazizisa naye but kakafiki ke ngoku so okwangoku ngekafiki yabo ngabe uzizisa is fine okay yani ke ndise i-70 phaya yayini yayi-70 fandiphazama yabo yayi-70 ndine-70 phayana then ezishekileyo ndaphenzisa exhadini uyabo asexhadini ezishekileyo so ke ngoku ndabuya ke ngqona like la feeling ibra ke mna ke once if ndindincedile bakhona ke la feeling yabo yabo la feeling man this is good man I feel like amebanga ndiyenza like nje like ngoku ingasibe continuity uyabo aqhubekeke yazi lo ngoku mandenza i-pledge yabo with myself ba no man ndivende confirm kumaphakathi bayaqhubekeka nje manje ndiyazi be foundation better yabo but lo foundation ndeme nenze foundation izawuqala idinga qala ndenze a personal pledge with myself ba each and every 100 rand yabo noba ndifumana phi njani but at least 7% wayo makaye kule foundation uyabo personal pledge yami leyo uyabo yabo so na decide emva kuba ngibukile exhadini ngala last week May ba no man yabe i-foundation lena yenza le pledge then ube into eqhubayo uyabo so ke ngoku May April okay May June then last week of June khona basically kanti ngipushela ilandika i-primary schools lento yabo at first ku primary school engqondweni yami yabo but acinga man how about ngithi mhlambe high school but ingase ndiyenze at least naba nese grade 12 siba uqala i-trial exams yabo but ingaske ngise before baqala yabo ngicingayo lenza brainstorm ke nje okay ndicinga man noma depend igqiba ba mandenze njalo yabo ndise before baqala i-trial exam yabo amela ke bra kwafumaniseka xa ndihambe ndibuzisa ke high schools ba high schools ziyazifumana nayo iziphetsi yabo kwafumaniseka kuthiwa ziyazifumana especially ezilapha local ifunda nephumleni yabo but abengiqonda ke nami as much as le yami izaba i-drop in an ocean but ke egqibeleni izayenza i-impact kodwa izayenza ngale impact uyabo so naphela ngigqibele hlobo kuba ndifuna ukwenzela u-grade 12 for i-preliminary exams now xa ujongile mhlawumbi ngokwe-publicity okanye ngokwe-stigma esialayinwa nawo umzekelo buke wathetha ngento May and then ke ngezaba yeah so bra so xa ujongile mhlawumbi ayinanto mhlawumbi ene-insult phakathi okanye eza-negative lantuka zi-alayinwa nawo mhlawumbi umzekelo kuthiwe heyi indoda neephetsi sentsho uba mhlawumbi kubekho into ezigezayo mhlawumbi ezisiwayo kuwe egadini lela ntoka kona kwana ke namkhuluwa azikazi direct ezo zinto uyabo azikazi direct yabo I would say ke nazi but most abantu I would say noba ke baza I would say bra ba ke naziva indirect ne but aziko direct ncam yabo ngohlobo endiziva ngalo but ke gqibeleni bra noba benoziva the unfazed ngoku le criticism ngoku yabo sentsho akho comment enqoma ngoyingaphela indibuyisela uva ngoku uyabo and egqibeleni ndasazi istory samba ndiyetheni ndiphusha le nto and i-benefit yayo ndiyayazi ndiyayibona in fact uyabo and at least nabantu abaninzi bayandisupporta like i-females uyabo zikhona i-females unaselela zayingqina le nto zayixhasa uyabo inqabile ke le yabo kakhulu
xa inqabe ngohlobo kumele ukuthi yenze impact because unceda abantwana babantu abayabapha kushoni nabo xa bebona into yoba kukho i-movement elohlobo definitely bayafuna ufaka isandla so ngoku ithetha ukuthi i-future yayo iyapromise because if ever iyahlala iqhubekeka obvious fanele bamhlamba okanye obvious bona bazayisupporta because incedisana kunye nabo now ngeli xesha mhlawumbi ubuyipresenta kwezi zikolo ziyithathe njani le Landuka? Yo bra, very positive bra, very positive because naqala empumelelweni bayena uprincipal apha like I think waba nanko thuka ba yo like we-email ke yabo but why very positive ndayena ku Mr Ciko yabo naye waye positive nyani and one motivate ba mandiqhubeka ndiphusha so enye into ephe motivate ngicela comments so Mr Ciko principal asemmelweni le nditsho bra babe positive bra they were very positive. Iyavumisa into yobana ngaba essential uba ibe ne-support system engaka and ke ngoku iyabonisa ukuthi bangajafa xa unetyhafa okanye bra uyidisappointe kakhulu i-community which means ke ngoku kuzawufuneka uyazi into yoba ngoku soyenye nje i-hero yaselalukeni ye-community ke ngoku xa ubethakala obvious bakhona baza kuvusa njalo futhi. Now ithini ke ngoku i-support system yakho mhlambi based on ke ngoku i-circle yakho i-friends essentially i-friends ne-family bathini ngayo le movement yakho? I will say if family bra kwayona labayangixhasa big time yabo yeka ke umakhulu notamkhulu bayangixhasa like ngwamazwi ke bona iboya then umama onzalayo yabo based on use East London eMonti based in Kula yeah so naye ke la kuyazama kusharisha nayo lakhe icala yabo like uyanisupporta naye ngamazwi uyazama naye basharishe ke kwizo platforms njengoba abantu bakufipha kuwe naye yabo by at least difumane like i-support financially nezinye physical yabo sisizwe yabo ipets ezithunyelwe yabo ngelo hlobo bra ulusay i-support ifumana kwicala family yabo then friends nazo yazama ke xa amajita ke nayo yazama userisha kodwa yabo yabo enye into kaloku amajita lento bezitsho lapha ixesha ubuyiqala nalalo uqala ba ne-mail wenza ba izalali usitheza unyani sathenga izinto ngoku yabo sithengela yena yabo izinto ezinjeya yabo sabsigabali umzekelo nami kwasekhaya mnandi xolela ikhophi imali ba ayingokwakhe sejiba it takes courage ke ngoku xa uyilanduka ngokwakhe ndike ngokuza nazo wena zezininzi bra because I remember love does tag uyabo uyaqaphela apha kwindawo ahlala uthiywa ngale nto ayenzayo exactly bra umzekelo nathi kuthiwa singobhutwethu CCTV bhutwethu CCTV yayibona ke njengoba ngoku uza-associatwa nee-pets mhlawumbi Mr Pets okanye injalo ke bra but kona unfaced bra loo nto leyo yabo sedifit like mental for yona yabo loo nto leyo yabo sejiba it takes courage nyani into yakhona ufuna umuntu aqine nyani ncoma kwelo cala uba bra okay now ndikuba ndikubeka kuhle ndike ndakuva uthetha ngesport bra sure but I think ndake ndakubona apha sapha i-aerobics nezinye since uba uqale nini ulilandela eli site ke ngoku le sport since uzibone nini uba ingathi ungangu-sportman since uba okay bram le nto ke okay isukela 2018 ndithathe igap year 2018 igap year business gap year laxesha so mna ke I've been always ilandika i-fanatic ye-football yabo nisakhula ke yabo football okay after grade 12 ne
high school bensenza commerce i-maths and commerce yabo. So ke yazi ke high school faka la mentality uba ke xa usenza i-maths and commerce uzabe yi-CA yabo. Naloo nto leyo ke nam ke ewe ke yabo nezo aspirations uba zabe yi-CA yabo. Okay, ndigqibe grade 12 wam khona ngoku ndenza i-applications zam ke ngoku ndi-aplayela like into ezidibene ne-account yabo ewe lecala elikhondo le-CA yabo. But ke unfortunately ke istinti sami se-4 years sive sa-short yabo. So ndaphela ndawugqibi ke lo nyaka wam ke lo, so ndaphela ndisenza le 6 months ndisenza la BCom in accounting apha naphaya yabo. But due to some reasons ke ndaphela ndawugqibi unyaka yabo. So 6 months get the rest ndaqona ngindizifune man ndenza introspection yabo. Le 6 months eshekileyo yabo. Ndiyenza introspection thanda ntoni man, how about ndilandele endiyithandayo yabo. But ke at the very same time mandicinge nefamily izawuthini ngale nto yabo. Yabo ndithini na qona kodwa mandiqale ngam ngoku as a person ngokuba ndithanda nto yefamily azayibona mva yabo. Okay, decide I think uzophela unyaka and September. I remember September, September ndibona i-advert efuna ucoach we-football. Ndibona lo advert leyo xa ndibona ku-Facebook yabo. Ayo advert lapha eSouth Africa ne i-advert yaseLondon yabo. Bakufuna ucoach athendiwe we-football man. Le advert ngicingise enye into ngoba ndithatha isigqibo ndifuna ukwenza ukuba ngicoach ne-football mandilandele next year ngenza sports management. Kha ingqondo yam ke ngoku ithi ndizasenza phi e-UP yabo. Apply e-UP, apply ndiphinde apply lapha e-4th year apply nase-Boston just in case yabo. Okay, kwenzeka unfortunately e-UP ngathi bathi basitshintsha ne ngathi basiyeka ne kula nyaka babegqibelisa kula nyaka. So bathi from 2019 sabe singekho sports management from 2019 nabasitshintsha to sports science and sure but ikhona into enzekayo man by UP yabo. So ndaphela ndiqale ndiphendula eBoston. Okay, Boston ke ngoku afumaniseka uba ndifumana ne-student loan ke ngoku so bandakwazi ufunda phaya yabo ewe. Ngoku ndipresenta le nto phaya endlini ke ngoku yabo uba yema into kanje le nto le-accounting ewe okay bendipasa ewe andinangxaki nayo but I feel like anayo phesha incam for yona. So ndicela ulandele le nto esesport yabo for ndiyasithanda isport yabo and ndiyayithanda ibhola bayandazi nabo ndiyibukela oko pha yabo. Okay, it's fine. Landela uzayenza phi nisithi hayi Boston ndithathiwe yabo and ke ngoku ne-student loan ndisifumene soba sandincedisa yabo financial yabo. But no, go for it yabo. Then 2019 ndisiqala 2019 2020 2021 ndiyasiqeba then ndasiqeba u-2021 mind you insana goal yoba ndifuna uba ngucoach we-football yabo ewe. Xa ngoku eziba ke i-course xa seyiqalile mos zininzi into zifundayo yabo. So kule course ke ngoku like kubakho anatomy that is ufunda ngomzimba womuntu uyabo like image uyabo ewe uyabo. So ndabona interesting le nto yabo ndifunda ngomzimba womuntu senzo yonke into nje like physiology yonke into uyabo. Okay, 2021 ndisigqibe 2021 but ke ngoku unfortunately ke ngoku like I feel like elaxesha ke le nto system yalapha ye-league yathi yebhola bekho stable ncam elaxesha uba ndingakhona i-team asitha nayo then i-assist yabo. Ndiyabona uba apha ngangcono uba nganoya kwenye indawo mhlawumbi kusebenzela i-qualification yam yabo that is kwenye indawo kanye ene-teams established right uyabo ewe yabo. Qona okay, how about ndiqale apha ejimini kuqala shekitsho uba xa ndinojimisa abantu that is abantu nje ke abangazo at least uyabo nditshekitshe uba apply libe ndifunda ke uyabo ewe uyabo apha ejimini abantu balapha ejimini uyabo. 2021 ndiza apha ejimini qala ndizibhatalele bandijime mna ke ndijime but luckily uTachina
amandidibanisa abantu namxelela mos ba bra nale qualification yabo andidibanisa nomntu kawujimise lo muntu man yabo man bajimisa abantu man bajimisa kwafumaniseke uba kokujimisa kwami ngobra le passion wabe football coach ikhona ephungulekayo so sengathi yabo ikhona ephungulekayo yabo khona ndibona ngathi ndiya excela man apha personal training yabo because nabantu ba i-results bayasibona and bayancoma yabo ku-2021 ke ngoku yabo hayi man le football mayimancinci yabo senibhaqenye into ngoku yabo ndiphushe 2021 yabo then 2022 lapho ngizibona khona ku-peak yami ngela xesha le personal training yabo yabona ke ngoku like abantu banifuna macala yabo apha ejimini ke yabo bathi ngile kuseni nalithi ndiyafuna yabo le hayi mina le nto ndiyibona man like iyanisebenzela yabo and I feel like noba calling yami imali idile nabantu yabo so ngizibona kahle no sendisebenza komsisi kuthiwa Dr. Anela ke usemondi kodwa ngoku wakade esebenza pheyo yabo wayejima apha so ndasebenza naye kula nyaka 2022 yabo engudoctor so naye ke uyazazi into ze-physiology anatomy yabona leya so savele sakomplimentana ngoku-anyway yabo so naye ke ngoqonda ikanimotivate uba no man I feel like ilanike kahle kahle destiny yami lapha kule into yabo le football bayikibinto yabo le ba coach apha ya because mina ngicela ukuba coach that is low upha ebaleni yabo uqona no ngoku I think noba i-football ngoku ndizawuya ngoba i-fitness trainer apha ya that is i-trainer zi-players yabo and apparently phela izikhombisa ngolo hlobo xa ninoze beyiphathe football yabo so 2022 nasinalo sisi kwafumaniseka uba yonke into mani-vibrant positive imnandi yabo so kula nyaka ndathatha isigqibo soba no man mandenze ngolu hlobo mandiyiphushe ne-personal training yabo that is for non-athletes yabo so thatha isigqibo la nyaka no man let me push this thing yabo push the personal training for non-athletes ne-athletes yabo as professionally ne-semi-professional athletes yabo so since then ke yabo ndabe ndiphusha loo nto leyo yabo now into endifuna ukubuza yona sokulo umzekelo yabona le fitness akululanga nje bra but ndake ndajima ndake ndakitshela kanye ngikona nto ba uyibeka kakuhle xa usithi wadiscoverisha elinye size ngosingena apha ibona uba uyayithanda le so nabi ifuna uthanda yabo bakululanga ayilulanga tu Brian so yilona ekumotivateayo wena uba ungonqeni ukuza sizonqena kangaka thina bra ezenye into bra ingaske singabantu enye into phofu endiphushayo yona is that i-South Africa ne ungayitshekitsha like i-Africa phofu as a whole zinqabile ii-countries ezinabantu I will say abane-conditions like ezimzekela obesity yabo ezinabantu aba-obese South Africa yabo because ndiyaqaphela mani kwama-Nigeria yabo ma-Kenya namanye amazwe ke la banqabile abantu aba-obese ba-overweight uyabo kula mazwe lawa uyabo banintsi apha because thina we consume ukutya processed kakhulu apha South Africa as compared to ezinye countries apha apha Africa uyabo so health wise kunzima apha South Africa being honest ne-studies ziyayiconfirma nonto leyo i-studies ezininzi uyabo but health wise seriskini apha uyabo so ndithi senqoma ndithengile nto leyo apha eshop uyabo ndiyathanda ukufunda ke mna ke ila information kwangemva uyabo yayibhaliweyo yayibona i-carbohydrates intoni qona kodwa egqibeleni uprocess lo mgulo uyabo but ke andina-choice yabo kwamele ndiwutyile so ndiqona okay ukutyeni kwam at least ndizama uminimizer ke yabo ngose ndijime esentsho ezi-side effects zawo uyabo so I will say sentsho lelo ndimentionayo inako umotivator nayo yabo like yabo based on i-status ke sisikulu sapha eMzantsi uyabo nokutya sikhonzumayo yabo ku-process too much uyabo
Yeah, I'll say the way bra. Kwayikuvakasha apha entethweni yakho ngoba indlela nepassion ngayo nge-train Yeah. ude uresearcha ne-obesity okanye nendlela yokungabikho healthy kwabantu ilevel yongabi healthy kwabantu ibonisa ukuthi ke ngokulonda ungaspend senje uba ungakhonzuma ixesha lakho usenza ezo research which means uyayifila nyhani lena lokho Yeah. elanto kuyenzayo ye-fitness. Yeah. And then now and uke wathi xa ujonge i-feedback Yeah, sure. kubantu abo bokade batrain Yeah. okanye abo batrainayo essentially bayancoma nabo yayibona le. Now xa mhlawumbi ujongile ingaba mhlawumbi kweli cala ke ngoku le-fitness training Yeah, bra. uzibona usiyapho okanye uzibona uphi kule minyaka izayo nge-fitness training? Honestly, ubuza kamani perfect timing. Yabo, because kwensuku bekade ndifunda music, yabo. Yeah, as a football, yabo. Because bekusando Strauton coach with Sundowns, yabo. So I transition to a new team eseMorocco, yabo. So phayana ke funeke ezeni technical team yakhe, that is abantu abasebenzisana nabo phaya, yabo. So ke funeka bena assistant coach yakhe, yena bene physiotherapist kanye i-fitness trainer yakhe, yabo. Sorry. Yabona le nto le incindisa nje how about mhlawumbe xa nosebenza ne team la established mhlawumbe, uyabo. Yabo. Uqale kule team ngezilapha ke, yabo. Mhlawumbe icingela nje ke. Mhlawumbe yonke lo team leyo. Then bekuthi team mhlawumbe ezangibona mhlawumbe phayana because usually I watch amajita amaninzi ngoba uzobukela ngoku ikhona i-fitness trainer ye-Pirates yaseTunisia la out, uyabo. La out like i-exercises zayo ihlobo ejimisa ngalo le ejimisa ngalo abantu bamapha ejimini. Hey, nasi izinto zami, yabo. So nyani ubona kanye tactics yabo, yeah, ezijimisa zami zisebenzisayo apha zibona out le e-Pirates no eyami man. Lelo le nyani dinayo chance oba naphaya ndingafika naphaya, uyabo. So going back to your question bra, i-chances zikhona loba nami ndingafika kula level, uyabo, like ngidile nela teams professional, yabo. Yabo, yeah, ezifana ne-Pirates and stuff nezinye ezi, uyabo. So I see myself there bra, ndiyazibona ndiphaya. Okay. Yabo, yeah. Now that ke ngoku kukho ezilanduka zombini i-foundation lena ye-Sanitary Towels, So bra, ke ngoku le fitness training, yeah. uba ingaba mhlawumbi ixesha lakho ulibhalansisa njani uku-accommodate ezilanduka ezi-initiatives zombini? Yeah, I would say yabona ngele pets not bra because ixesha kakhulu not because ke umzekelo umuntu odonatayo uyandasha bayi man nento ethile yabo. Okay, if mhlawumbe ngumuntu olapha around uthi mhlawumbe uhlale zone-2 then zamiyela ndothatha lo way ndibeka apha kum. If ngumuntu osendayo uyandicalela nto lana kapepha mhlawumbe I'm not ikhona ixesha kakhulu le foundation yami yona, yabo. Khona nezithunyelwayo izivumana kwaphepha. Yeah, usual because ke ndiyayazi ke bra abantu edibene nemali, uyabo. Bengandiskeptical namba abantu bayaskenya futhi kaloku abantu abadize, yabo, and ke bathembakala kabanye babhemi kabanye, yabo. So nami ngiqonda le mali ngayo nama ndibhala nje i-account number but andifanga kuyo kakhulu le mali, yabo. I would prefer at least umuntu asazise better, yabo. So umuntu kude out of town unayo option yoba athumele via paper, yabo. Yabo. That sendos London, uyabo. So going back to your question la Hotman, no, le foundation ayikhonzima ixesha kakhulu, uyabo. Not inakuphazamisa kwezi activities zami the fitness, uyabo. Now yona ke uyibona since ba uyibona ithini future yayo since ba xa uyijongile ba ithini future yayo yale foundation? Yabona ke bra nakuyo ke ngidike nenze research kwabanye abantu abayiphushayo. Okay,
abakwezinye countries ke nabalapha ke bayiphushayo. So ndabona man le nto uba no inayo potential yoba ayinophelela like kwi-sanitary pads qha yabo. At least ingazama nocoverisha ezinye aspects ze-hygiene, personal hygiene yabo. Umzekelo mna into endirhalela in future yabo, ndirhalela at least umntana abe nazo basic like umzekelo i-toothpaste, umzekelo toothbrush yabo, roll on, soap yabo, senzo basic yabo. Ezi basic technologies yabo because akwazi maintain hygiene yakhe grand yabo. So in future at least ndibona umntana ne-pad, toothbrush, i-Colgate ne-soap, into ebendimentionele ne-roll on yabo. Sentsho ndileqa into enjalo in future yabo. Ewe andifuni iphele ncam kwi-pads like zodwa yabo. Yabo now that mhlawumbi uyibona ngoku ikule level ikuyo, sentsho uba uziva njani ngayo yonke, sentsho uba isibindi esingaka? Yeah bro. Yabona bra, alifuna uphosisa yabona la angiva ndi-122 first month bra ngoMay. I was overwhelmed, but overwhelmed ngendlela grand. 122 and within, because not bra inyanga yonke, because la poster designer end of April ne. Then ndayiposta phaa ngayiposta nge-1st kaMay fandiphazama uyabo. Ku-3rd week because that's deliberation izinto ku-4th week noyisandoqala nakhona. So in 3 weeks ndakwawuhlanganisa 122 yezaphethe in 3 weeks bra. Iqala 122 uyabo. So bra le ndithi le level iqale ngayo kwaye ihlobo iqale ngalo bra, mna le iba nobanisa positive yabo bra, i-big bra, i-big uyabo. So i-status sayo si-grand bra, ndiqoma ndi-positive nane-future uba izawupasa into endiyicingayo uyabo ngale foundation uyabo. Sintsho mhlawumbi sowukhe wanokha okanye mhlawumbi sowukhe waplana nokha mhlawumbi kwezi businesses lapha kufutshane bacacisela ngale initiative yakho? But ke yabona ngona kona wena mkhulu ndajula nje poster ne anga-approach abantu direct mhlawumbi uyabo. Yabo but fortunately ke there's a shop around ilapha ngaseholweni yabo. Ndafaka naphayana ndachayisana ke nala out yabhayithengisa phaa uyabo. Yase-Ethiopia out yakhona uyabo. Ndandifake phaa neposter naphayana. Fortunately la out yadonata yabo, but khange ndiyi-approach yabo, but wabona iposter yabo. So fortunately yadonate out ngezi phaa eshop uyabo. Kona andika-approach formally like ezi businesses lapho uyabo, but ndiphezu kwaloo nto leyo bra, because eyona nto bendiyirhalela yona bra ingaske ndizame uyirejistarisha yabo. Senso le foundation yabo, noba ndiyezi ibe form of NPO mhlawumbi, but ingaske qala ibe into formal xa kwenzela babekwazi ba-convinced ke nabantu yabo babe convinced, because akululanga ubuvele lali bendiyitsho sigweba ngafana uba mhlawumbi uzawugila imikhulu. I'm pushing for personal agendas yabo laa nto le uyabo. So ngaze ndiqale i-registration qala before ba-approach formal uyabo. Okay now xa sizayivala ngaba mhlawumbi yinto nenye onqwenela ukuthi i-viewers ze-Wetlisi TV ziyazi nge-foundation lena ye-sanitary towels? Ngayindona bra, but I feel like most yezinto sendizikhavarishile mkhulu. Qha ke into nje ke into endiyidlulisa nje that umntu ke like ofunayo urhalela inxalenye okanye urhalela ufaka isandla ndiyafumaneka via WhatsApp uyabo, ndiyafumaneka efowunini straight, ngandifowunela okanye adibana nampo ejimini if uyabo funa uzisa mhlawumbi uyabo udonate uyabo. Then out of town ke angasebenzisa uBex, but uqala communicate nam via WhatsApp. Okay. Yeah Now back to Ilanduka.
i-fitness training uyi-personal trainer mos Yeah bra. ngabe mhlawumbi when it comes to utrain umuntu Yeah. uba i-personal trainer yakhe Yeah. zithini mhlawumbi i-rates zakho kumuntu onqwenelayo ukuthi akulanduke aku-approach okanye akutatshe regarding into yobana ngaba umtrainer abeyilanduka beyi-trainee yakho. Okay. First of all ke Brian, i-rates zaba umzekelo khona umuntu ozanifumana lapha ejimini uyabo. So i-rate yakhe ngamhla ezofana nomuntu mhlawumbe enzamiyela. Okay. So ke ninditsho i-rate yomuntu umzekelo ofuna ujimisela lapha ejimini ayizofana mhlawumbe ne-rate yomuntu ofuna uyelo yabo, because I do offer ni mobile service, that is if ufuna akho comfortable ejimini then tukuzele endlini yabo, provided that you have a space says activities zam yabo. So but i-minimum prices for umuntu apha ejimini yabo start from i-200 yabo monthly yabo, excluding i-gym fee yalapho, because kune-fee ebhatele umuntu yalapho. Then xa ifuna i-personal trainer athethe nam ke ngoku yabo, so i-200 is a minimum yabo, but ke there are some things ke umzekelo umuntu ofuna udesign meal plans, so kumele kube khona imali zawu-add yabo phezu kwala 200 yabo, and diphende nexesha ke ngokuba ufuna inyanga yonke or yabo. Okay. Kona I do have some sort of I'd say agreement yabo, umuntu aqala isayine before terms and conditions zipha zonke la agreement yabo. Yeah. Into uba ujim awulanga manje ngikhumbula uba I think kulo nyaka phele Brian. 3 months in advance Dadabo. Nasi le ndoda uyazikhompyutha njalo. ngoku yahambela ibona uba hey ndiyandimane nditshitshiliza xa nditshitshiliza kwenyanga yokuqala zibe ntsuku zihamba uba at least umntu xa ine-personal trainer noba sosonqena kangakanani uyayazi uba kukho laa nto kulezileyo Yabo ya. imnandi ngaloo nto yoba Ya bra. iziqhuba noba ufuni yongena Yabo ijalo bra. Yabo. now search uba baresponda njani ke ngoku abantu when it comes to i-fitness training search uba bayazikhomitha. They do bra, but yabona uba honest mkhulu wami, ndinabo ubudisappointed kancinci, but ke kuba there are many factors ke mhlawumbe ke yabo ezibangela uba abantu balapha like apha eKasedong babe skeptical ujim most yabo, because xa nditshekitsha ilist yam bekade ndibajimisa sukela from 2022 till now yabo, I would say it's safe to say 80% wabo ngabantu abeze ngempangelo apha uyabo, because xa nditshekitsha phana late ifre like amqala kwamamthatha ke abantu bajimisa abanye monti yabo, kufumaniseke 20% aba balapha uyabo, yabona le. So in a way inamo disappoint ncondo le uyabo, but kona when it comes to commitment ba committed bra uyabo, because i-challenges nobazi ndakana nazo there and there ke, but mostly because umuntu ke I think oba ke abanye ke babona hlobo enjima ngalo mna uyabo, asaqonda umuntu uyazazi usifake entweni uyabo. Yabona le uyabo uyabo, so most yabo bebenza ngokubukela kanti sijimela lapho uyabo, so athi umuntu endatsha abe seyazi usifake entweni ba uyabo qonda hayi ndiyazikomitha sisuka uyabo, akho ubuyamva uyabo, because I remember last winter bra, la winter ka 2023 lo nyaka phele bendifika 5 up like ekuseni uyabo, kuba ndiqonda usisimo 7 nilungisa for ukuya esikolweni uyabo. Yeah, bendifika so i-commitment bebezicommita bendifika ngo-5 kodwa sisi bendifika selapha la sisi bra ngo-5 fika selapha uyabo ngo-5 bra. So in terms of i-commitment hayi bra kokhala bra ba-committed abanentila nabo uyabo.
Since ba uyavakala nje ba uyayifila le nto. Uvuka ngo5 sekwenza njima Yeah. ngo1. Yo, hayi bra. Uziqonda bra like into engayihleka lento. Xa sengiqomba because ke they divide ke hlobo entrainer ngalo dibane in season off season uyabo ne pre season uyabo. So xa in season uyabo inzeke nibi winter ngobe in season nje mbi winter ndiyakwazi ufumaniseka kuba dilale xa ngiqonda beke iprogram yami iqala ngo5 ekseni dilale ingubo ezi2 ngono okay ezingubo ezi2 andifuni zindivuse kade yabo sifika so uyavele ngodi yalo phela loo yabo ndikwazi ukuthuka loo ndithuka half 4 yabo sengiqonda iqala ngothuka half 4 because uyayazi masiqalele ngubo lokhu ezibubanda yabo uzothuka uyabo bra yabo but ke lo nyaka yabo besizimzekela alikho in season ngoku yabo kanti kwazi season yami ibe ku winter due to some reasons yabo but lo nyaka suka kuwe hayi bra bengiqhubela lo hlobo kona bra sesegazini nanifunda process like seyikuma ngiqonda ba frustrated bra namhlambe angikwazanga kanti kandigulayo mhlawumbe umzekelo yabo manje fever yeviki kuba ba frustrated bra ibakhona into qonda ngoba ngisejimini ngoku yabo Falba ngisejimini khona ne-equipment endinayo kwapha kum qonda if andizanga ngapha ke Ngisenze khona ne-equipment ya nje yabo indlela le ithanda ngayo yabo so engiqomba ke hayi khona nje equipment uma ndisikhipha busy ngayo pha kum kanqomba kankwazanga ukuza apha ke ngenxa mhlawumbe conditions mhlawumbe ke leze weather yabo but still weather idla ungabi ayo obstacle man I will say ayo weather obstacle ke wena ke bra tu yabo yabo so iloba yilonda abanye beconsider ukuba since ba umuntu uza ungena nje seyazi ba apha winda khondo ezinye ziyafana yabeni uyazazi uzifake entweni uyabona into le ifeba eyazi ba usayine phansi azazi ba ungena entweni uyayifunda ngoba even if nje ngibezibonela ba okay kwenzeka ngolhlobo but naphansi uyayifunda yenye indlela enkomba ke ndizama nami khawula ne-commitment laa nto yoba ndiyibhale phantsi because sometimes nangoyikisa lebhalwe phantsi yabo uyabo uyabona leya ya but ndinece nasekuma because i-contract ndidizayine lo nyaka kuphelileyo nakhona ndidizayine ngosekuphele aba bantu bekade ndisebenza nabo bakwezinye town sendifike nabo balapho ngibona abo balapho mandizama uzigcina i-approach eyazama nokukhawulelana ne-commitment yabo ndizane le contract fast yabo but ke bayaresponda brama yes nabo balapho kuba bekade ndikhona ndiyadawuta but bayaresponda so far yabo yabo kolena ndiyibona ngexesha uyenza phela ngikeni apha eholweni bendisanekiza ngibe aerobics kanye aerobics now aerobics sense ba nazo zi-involved kwe-sessions to be honest ke bra adi-instructor aerobics but ke since ke ndike ndahamba ii-events zazo uyabo so ndabona uba kwenziwa njani but anayo i-basic like i-basic asenziwa na-background yabo ye-aerobics yabo uba like uba zihamba njani but at least ndiyabona xa kusenziwayo ke phaa uba okay kuyamuva khona movement yabo ne-events zazo kulaa ma nditsho ke ndizihambe uyabo so ufocuse kakhulu apha ekubuilding not to build per se yabo because ihlobo enditrayina ngalo mkhulu wane i-style of training simo of i-functional training mandisho is-a-functional training so eligama lithi functional I'm sure now sene-insight yabo because mna ingase i-gym ibe yi-part ye-lifestyle yomntu uyabo uyabo promote health kahle yabo awusi yabo because umuntu kum ingaske xa athi semsebenzini
yabo sentsho ngezimzekelo ngam nangayisikude yabo kodwa ndisebenza empumelweni last year yabo Bram nabe ngikwazi ungahlali phansi esitulweni yabo senibhinqede somarket like ndime the whole day okwenime ngenyawo yabo okwenime ngenyawo yabo so lonto leyo bendiqonda i-translator to uhlobo enijima ngalo liyancedisa napha banekhaluza ndini okwenime ngenyawo yabo so uhlobo enijimisa ngalo ndifuna lifacilitate ne-work environments zabantu yabo so xa ulipolisi umzekelo yabo uya-benefita program yam yabo in terms of endurance uyidingayo yabo sentsho yonke laa nto yabo yabona kanye kwenzeka uba uleqe mhlawumbe isela instead uba usebenzisa umntu uleqe like wena ngokwakho yabo kakuhle yabo ungahlali uzudini yabo so if esayutishara ungasoloko urelela uxhomeke kwisitulo umzekelo yabo ungaxhomeka kwisitulo ube bunokwazi ukuma ixesha elide yabo so i-personal training yabo ngolo hlobo yabo mina zamkhawulana nezo challenges injalo yabo ingasikwazi uncedisana nabantu ngokwenza i-daily activities zabo angasitaglish kuzo nanto endifuna ngitsho yabo andazi noba ndangibona wena na kekule I think nanibayi-2 mhlawumbi but ndandibona kwistori somnye ngathi nibayi-2 kukwenza nebhola omnye ufake ezinye izinto so then andazi noba nguye ufake ezilantuka ezi-gloves zeboxing then wena okay yeah nathi khona le ndandibona naye apho ejimini but ifanele nathi ngilufele into ezinjalo okay ndiyakhumbula senza le lanto kuyakhona so ngathi ndayijonga phaa ndiqonde afasti nabantu ngoku nazo ezalantuka ezazangotshe zobetha inqindi nikhona kuzo no bra yabo because ke eza drills nemna ndidla ngozisebenzisa for mhlambe umuntu for warm up nje yabo ndiyasebenza kwabantu endibajimisayo just for warm up kodwa uyabo na for uzama nje inhliziyo ibethe fast yabo but asingeni nzulu like in terms of technique uba ubetha ndidla ngotsho nakubo ba okay mamela sisokanye ibhuti yabo the purpose of this andikufundisa uba ukwazi ubetha uyabo ubetha inqindi yabo because ke bakhona abantu endikuthumela kubo obanofana no-rocky yabo for a technique uba ubetha njani uppercut and stuff yabo so uzavida uzibona wena ndidla ngoyenza for warm up uba umuntu nje yabo kanti inhliziyo yakhe nje izame nje nokubetha fast before aqale like proper session yabo which explains la nto boyithethile la anatomy xa ufuna uba kubetha indlini ze-anatomy nezinto ezahlulayo i-cardiovascular system uyazi uba uphefumla njani so utebutiwe ngoko nyhani umsebenzi wakho uwazi kakhulu icaci i-qualification yayo uthanda nje but kwakhona nesense uba ukwanayo ne-knowledge eninzi so uninzi ndiyayivana ngasizayivana sizayivana when it comes to ilantuka training fitness training sure bro now xa uyijongile impact yayo okanye mhlawumbi xa ujongile ifuture yayo inganayo i-impact kwi-community njengoba so ingaba mhlawumbi xa uyijongile inganayo i-impact kwi-community okay bra ngicela uphinde umbuzo wakho ta xa uyijongile ilantuka ikhondo elakho okay mzekelo buke wathetha ngetimu uba mhlawumbi uba ungafumana itimu senje uba iseyinoko uzama ukhule nayo and then ke ngokubona kuyo xa ujongile mhlawumbi esi skill sakho ne-knowledge ye-training unganayo i-impact apha kwi-community mhlawumbi wendinganayo mna ne bra
ndinganayo bra because umzekelo ngoku bendisandosebenza nomfana ofunda apha ePhumleni ebezawubalekela iprovince. Okay. Yabo ubaleke nini I think April kodwa. Yeah. Sibenza 2 months back kodwa. Yabo. So ndaye ndazobizwa apha uba no man. Uyafuna apha esikolweni yabo. Kudingwa umuntu ozotrainer le boy and sicinga ba ke nguwe like i-fitness trainer ekhoyo apha around. Yabo. Yabaleka lo. Yeah, ubaleka ku-800 meters iboy le. Yeah. Yo. Yebrana extra excited because qona yo like I semi pro yen ngambeka like lo category by semi pro athlete uyabo. Senza anomfanisa abantu bajimisayo apha yabo. Okay. Yeah, so qona it's a new challenge ezofana yabo. Ndaba excited bra. Okay. Fine dear. Then qhaye ngoku wathiwa uneviki uyabala kuveki elandelayo. Uyabo? Okay. Yeah. So i-agenda le. Yabo yeah. It's a challenge ke ngoku because ke usually ke ifana mhlawumbe uzayo ku Olympics. It takes 4 years to prepare for the Olympics. Yabo. Yabo. So but ke man me push awusiba ngokwenza njani. Yabo. Nyani ndizama ibhoke kula veki ke ndizama qona okay nike the very same time zama maintain abenazi le rest days ke kulo whole le into le. Yabo train boy but ke unfortunately pick up i-injury kokudlala kwazo street game ke uyabo yadlala street game yona uyabo uyabo so yaphetyeka phayana yabo so ke yafumana injury ankle but ndazama ke nami uyilo lo injury leyo sebenzisa into zami faka ice ndazama kodwa ukhawulelana nayo uyabo so yayiboy yobaleka yabo unfortunately ke but yabetha lixesha phaya but yaphuma 1 but yabetha lixesha ke uyabo yabo bra so yona wendiza kuyo bra I see man because yabona qona nangoku yabona xa bephinda next year ndiyafuna uziavail uyabo xa bephinda but a bit earlier ke ngoku beselapha futhi apha bekahambi mhlawumbe yabo yabo so ndabona uba no man at least xa ndikwazile utatshwa like walapha isikolo salapha I see nalapha nginayo impact apha ininzi lo wathi bra ndinganayo impact apha yabo yabo ndinganayo impact and ngaphela ngasebenza esikole esi1 ngasebenza like nezinye yabo so iphele nyange impact yami like ibonakala yabo so going back to your question bra I see nyani ndiyenze impact yabo kokuqala le fitness and training yabo so hey njengokuzelwa le mfana ubaleke icaba uyasuka yemka yabona besides ukwemka wena brand I think most yabantu ke badaziyo uyabo nabazanibona ngoku xa le interview badazela endleleni yabo kokujoga kwami yabo because ke yabo because ikwayenye into enqomba yabangela uba ndiphenze ne-sports management kwale yabo besides being a football fanatic but ikwayenye because qala ndajoga before because 2015 qala ujoga lanyaka yabo but ke kabe consistent 2015 no16 no17 so ngiqala kahle 2018 ke ngoku ukudala manje ngibona apha endleleni ke ngoku so ke ngoku nale tishara ke ngoku lena izongibiza apha ejimini yayindibiza kuba iqola kudala ndimane ndibona apha endleleni so yaqonda uba at least dinazo indlela zobaleka kudala ndibona endleleni so I know uba kustrayidwa njani i-hill mhlawumbe approacha njani senje uyaqonda uba at least nayo lo knowledge leyo waqonda le boy surely izawubenefit ku-expertise leyo ake fortunate ke ezo zinayo knowledge nyani ngobaleka ke yabo ngoba mhlawumbe kufuneka usebenzise eziphi muscles kakhulu yabo senso at least wafikela nyani kwinto right yabo masingayivali ningafikanga kuleyo okay ndakubona ngathi uyituto cha ngikho sure kodwa ndandibonile ipost yeah etshoyo uba uyituto I think business mabikhona phaa kodwa mhlawumbe xa unosicacisela uba mhlawumbe zeziphi ezihambayo okay enye into kuyabona first of all endincedileyo kuloo nto leyo ne-exposure to abantwana ke last year ngoba ikade i-aims last year empumelelweni uyabo so phayana into ibisenzeka phayana ke
there was ke challenge ke of itishara bekade singekho ncam in terms of inamba bezimbayo itishara but so funa seke sa assist nako zasemsebenzini waso uyabo ya so xa senizi be assist kucala mathematics ke phaya uyabo so ndabona man like abantwana kulula uba bayibambe like into endiyititshayo uyabo ndiyabona uba kulula man and ke ngoku mna I'm more practical yabo because ngasumntana into ayenza esikolweni akwazi uyenza na practical uyabo ba comfortable ke ngoku uyabo so ndi apply la democratic approach uyabo kuba nalapha elokishini man abantwana abaninzi ba comfortable lapha ku uyabo is natural ke uyabo is natural umlindi qaphela abayibona injalo uyabo so ndabona man ndi right nabantwana ana problem nabantwana and ndibonile napha practical ke ngopha kubo esikolweni ba noma ndingayenza lento yabo manje ngoba ncedisa before ndisipane empumelelweni mele uncedisa nje kuba kade ndifuna ukuphumela bedazi ngeaccounting kufike lowo kuba ngincedisa apho homework ngimenzela but into yoba ndisipane phana ndinika lana bama about ndiyenza lento because push as a service yabo so okay mandiyenze as a service so the editing and writing yabo pusha yona that is from ke grade R2 phezulu yabo like i-basics zofunda nobhala because ke bra asinoyibaleka into yoba kwezi grades phezulu bakhona bakwazi ubhala nangoku bakwazi nofunda uyabo ndiqaphe i-challenge ekhoyo leyo bra uyabo so I deal with reading and writing both languages Xhosa and English file not home language kodwa uyabo then kwecala commerce ke kube commerce ke nayo ndiyenze grade nayo kuba nalapho sports management ibikhona yabo so ndiyenze from grades phansi till upper tertiary yabo so commerce in push in studies grade 10 to 12 economics grade 10 to 12 accounting grade 10 to 12 mathematics yona ke ziphela grade 7 from grade R to 7 yabo anka grade 2 le ikaka ilandike yase high school mathematics then zezo so ingaba mhlawumbe xa mhlawumbe uyi private tutor umuntu mhlawumbe i-rates zakho mhlawumbe isithini rates zami kwangoku ndisabiza 170 bra kwangoku uyabo per subject uyabo per subject it may be low but ke is 170 for ixesha ungakanani like inyanga le yabo ke sewona bathi bra yabo sewona ibona budo 500 to 1 point something kodwa kwabanye abantu ngondethuka wena ubetha ngelower prices yabo which means ke ngokuyabonakalisa ba eyona motive yakho so 170 basically ke is like the starting like minimum le yabo because the subjects kona like as fun yabo like in terms of weight and stuff yabo sure yabo but starting price 170 yabo starting price ngoba seyilelo xesha ke ngokusingayivala ngiyabona uba ne-laptop ifuna uphela hayi ke bulele mkhulu kakhulu hayi ke babukeli nezivele ndihleli naye ke apho Sithembele wakwaGonqeka esibalisele le-foundation yakhe yaSanitary Towers kwakunye ke ne-fitness training nelantuka naleyoqobela okay sizaziposta ke details zakhe apho fumaneka khona for into abana ngaba uba ukhona interested for udonate when it comes to ezalantuka eza-Sanitary Towers azazi channels amakabheke kuzo kwakunye ke naxa mhlawumbi unomntana othile ocinga uba fanele uba kweza subjects bezikhankanya phaa udinga uncedo ndiqinisekile ukhona i-hero community le I think iba ndibona kahle kahle i-jack of all trades kuba kaloku zinintsi zinto sibale izinto ezintathu apho uba ndibona kahle ifikelele esiphelweni ke inkqubo yethu yanamhlanje ibe ngikwanela wakwamtuba lo kuthiwa into kagama legym iThemba Gym okay ukwanele ke wakwamtuba lo iThemba Gym up zone 2 until next time. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment.
Mahala.